Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Alhamdulillah, añí bála así, onará yó hoitó bála asó buli acá gorír. Añára beggúnore welcome gorá zar. Hás gorí aijja onorálla areggúa video loi roicí, ze video mazé añára fañssán hotá cíki loiyum. Te añára fañssán hotá cíki loiyum bere, word ínore añí kúli félai, kúli de siyá sira gorí ar motto manúore zuré diyé. Oke, entolla añára cúru gorí. Fottóm cúrur mazé boinné de lei. Lei hoódde íbar maáni ki yián óile añára zibá hossóp buli hoói, hossópore hoói de lei. Yián foríle hondilla óibo, la long ji ting pa se lei. Lei nani hossópore hoóde. Arekkán óile sa, sa long ica, sa, sa maáni ki ore hoóde? Honnare hoó. Hétolla añára ziyán lei sa, dinaró eksáte gorí hoilé, ibá lei sa no aibó, lei za. Ehón lei za mane ki ore hoóde? Nize ekkán táke de thíkanare hoóde, address, lei za. Oke, arekkán saiyum de, cu, cu hoódde ibá foillé, ka ji ya ya lu ji tin ta cómo cu, wei sa na long pong cu. E cu mani añára rosire hoói de no. Arekkán óilde sa, sa long ica sa, wei sa na long pong sa. E sa mani óilde hoónore hoóde. Añára zibá uggúa sabai sabai hái, hoón ibare hoóde sa. Dinánore zodi añára fúañti hoilé cuza. Mane cuza mani ehón rosi de hána no aibó, ela aibó de ki mehénnot, kucícore hoóde. Cuza mani ki gorón? Kucíc gorón. Arekkán ne, ne hoódde yíanore hoilé, ta weto na ne, ne. E ne ibár maáni boddíla uçé. Ne mani tákonor yó uçé, ne mani belor yó hoó. Ehón areggúa asé de íbar fúañti ya, ya kau ica, ya. Dinúare zodi añára fúañti foríle neya. Neya mani zagare hoóde no, zaga. Arekkán le, le hoódde íbare hoilé, ta weto la ye le, wei sa na long pong le. E le mani añára sairor yó hoói, e le mani bóror yó hoói. Zehón ekkán fuñza tuñza bari óile bór hoói giyói, e bóror yó ki hoó? Le hoó, ar le mani ek, dui, tin, sair asé de, sairor yó le hoó. Íbar fúañti areggúa asé de sa, sa long ica sa, wei sa na long pong sa. Sa mani añára yar ottú yó faiyí. Sa mani hoónore hoóde no. Ehón añára dinúare zodi fúañti foillé le sa, endilla no aibó. Yíanor abas óibo de le za. Le za mani ki gorón? Kodor gorón. Manúic ókkolore ki gorón? Kodor gorón, izzot gorón. Le za gorón, respect gorón. Arekkán óilde fai. Fai hoódde íbare hoilé, fa sau lu ji tin ta cómo ka ji se fai. E fai mani añára zedún fai asé nol tol, inore yó fai hoói. Ye fai, fanir nol eriyá. Yar fore areggúa asé de, abar fai mani ki ore hoón hoilé, añára ziín mas tas sai de zal asé de, zalore yó fai hoó. Hétolla sa lim, te te tin, sen. E sen mani añára sulore hoói de no. Ela dinánore zodi añára fúañti hoilé fai sen. Fai sen mani añára ki ore hoói? Tiañre hoói. Onora buzí faijjó buli acá gorír. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.